Philippi kohran hi Thuthlung Thar kohrana chun kohran ṭha pawl tak a nih. Missionary kohran tia ko an ni hlak. Thuthlung Thar kohrana missionary support hmasa tak chu Philippi kohran hi an nih. Tirko Paula hi an support a. Thuomhnaw dam, sum le pai dam, a vel velin an inphur a nih. Chu chu iengtin am ei hriet thei a ei ti chun, bung 4 ei hang tiem ral kai a. Tirko Paula'n Philippi mihai kuoma lekha thawnna khan, a lawmthu hrilna khan a hril sa ṭeu a nih. Kohran ṭha em em an nih. Chuonghai chu a sir thei ta naw khawm a ring ni ding a na. Sir thei ta ding khawmin an ring naw ning a tih. Chuleiin Rom lung ina a hun tawp tieng panga chun lekha thawn a ziek a, Philippi mihaiin an theinghil lo ding, an chang ngawi ngawi chu hi ṭuma mi vawisuna ei tiem hi a nih. Chutaka thupui ang hmang chu tiem chin tieng pan ding thu ti a nih. Philippi kohranhai kha, hi hi in tawpna ding a ni nawh, hma tieng in la fe pei ding a nih, in la ṭhang lien pei ding a nih, hi nekin in la hrat pei ding a nih, rawngbawlna khawm hi neka inthuk lem in la thaw pei ding a nih. Tiem chin tieng, Lalpan a rama a mi ṭhuoi hma khat chu, ei hringnain thlanmuol a tlung hma khat chu, ei chawl thei ding a ni nawh. Chuleiin chun ka hung hmu ta naw cheu khawmin, ka hung sir thei ta naw cheu khawmin, in hmabak, in rawngbawlna le in sinthaw hi chawl naw ning in ta, hma tieng in fe ding a nih tiin an fuina thu a nih. Chutaka chun ama chanchinin a hei ṭan pek a nih. Chuleiin vawisunin eini khawm ei ngaituo dingin dit um em em a nih. Chang 12 khan hieng ang ti a nih. Hmu ta zing in ti kan naw a, famkim ta zing in ti khawm kan ni naw, a ti a nih tirko Paula hin. A va mak de aw. Hmu ta zing in ti kan naw, famkim ta zing in ti kan naw, a ti a nih tirko Paula hin. A rawngbawlna tawp tieng ta, hmun danga ei tiem lem chun, kei chu inhlanin ka um zing ta nih, ka thlan suokna hmun, ka suokna hmun a hnai an ta, ka ta dingin felna lallukhum khawm sien a um ta, a ti hnung. A rawngbawlna tawp tieng, a vawrtawp a tlung ta khawmin, hmu ta zing ka la ti naw, famkim kan ti naw, a ti a nih tirko Paula hi. Pathien rama rawngbawlna a va hawm thaw lawm lawm de aw. Ṭhahnem a va ngai lawm lawm de aw tirko Paula hi. Hi hi hmasa taka ringtuhaiin vawituk hin kohranhaiin ei entawn dinga nuom um chu a nih. Tirko Paula hi kei ka hang inchan sin a, Philippi mihai hi lekha ka hang thawn ding ni sien chu, kei chu ka hmu ding ding ka hmu zo ta a, ka thaw ding khawm thaw zo thawkhata kan ngai ta bawk a, puitling khawm ka puitling thawkhat ta a, tuhin chu thi nghak la um kan ta a, nangni ta dingin hriet ding ka lo hril nuom cheu a nih ka hang ti ka ring chu ti. Nisienkhawm Paula'n chu chu ti nuom naw reng reng. Hmu ta ka la naw, famkim ta kan naw ti chu. Hi aw ringtuhaiin ei man thiem a ṭul de. Tirko Paula khan ringna kalchawina hin a famkim naw zie, a la puitling naw zie, a naw le Krista hmangaina khawm hi hmu tawk naw zie hi ni tinin a hmu thar a nih. Hi thil poimaw tak a nih. Ringtuhai ṭhangmaw bawk pakhat chu hmu ta inngai, puitling ta inngai, thaw tawk ta inngaina hi suol hmangruo lien tak el a nih. Kohran lai khawm hin, hlawma upa deu le department-a khawm a lo senior deu ta le ei lo thaw rawn deu ta ni chun, mi lai ei va hril naw khawmin, ei lungrila thaw tawk deua inngaina, lo thaw sawt deu ta inngaina, hun tawk inti metna hi mihriem a um nuom khawp el. Tirko Paula'n chu chu ti ngai naw nih. Chuleiin vawitukin ei ngaituo dinga dit um chu, nakie ruoin aw ei nei kohran khawm hi thaw tawk intina'n sip ei ti tiin lau va um de. Hmu ta inngai ti tiin lau va um de aw a. Tirko Paula hmuna ka la hmu tawk naw ni e, ka la famkim tawk naw ni, tiin Philippi mihai kuoma, a kohran phun a rawihai kuoma a hril a nih. Krista mi manna san chu ka man thei duoiin, tiin a hnawtin ka hnawt lem a nih. Krista'n a mi manna san, Krista'n a mi inchawkna san, Krista'n a rawngbawl dinga mi kona san, Lalpan a nau dinga mi inbukna san hi a neka inthuk lem la hmu pei a, chu chu taka chikte beka ṭangkaina ka nei theina dingin tiin a hnawtin ka hnawt a nih. Unauhai, mana ka lan ngai nawh, a ti pek tawp a nih. A va ropui de aw. Chuleiin eini khawm ei hriet dinga poimaw em em chu, kum thar 2022 lam ei hraw ding hin Tirko Paula lungril hin ṭawmpui inla nuom a va um de. Pathien rawngbawlna, Kristan a mi kona, naua mi inbukna, a thisena farkang rawta mi inchawkna san hi chikte bekin 2022 hin Lalpa ta dingin ṭangkaina la nei dingin hma la inla nuom um tak zet a nih. Chu chu Tirko Paula chun a thi tawp ruoi, Rom lung in an tang lai khawma, zinga zing nawka mi iengtik am a thi ding a hriet ta nawh. Chuong hun lai khawm chun Kristan a mi manna san, a mi kona san, a mi sandamna san, Krista mi tlanna san hi, hi nek hin la hmu thar pei ka nuom a, a ta dinga chikte beka ṭangkaina nei hi ka la nuom a nih, a ti a nih. Chu chu kohranhai lungril put dan ding a nih. Chuleiin unauhai, kum 2021 Lalpan mi lo ṭhuoi muol suo ta khan, na kei rawi nawi rawngbawlna dam, Pathien rama ei missionary chawmna dam, ei thilpek dam, ei ṭhahnemngaina dam, ei ṭawngṭaina dam, ei Bible tiemna dam, ei inkhawmna dam, department-a kawng tinrenga Pathien rama rawng ei bawlnahai hi, mi mi hriet le mi hrietpui lo ei thawnahai hi, na kei rawi na hun tawkin ti pal ei ti ti hin lau va um de aw. Chuleiin 2022 chun Tirko Paula lungril put ei ta. Aw, kei khawm hi Krista mi manna san hi neka nasa lema chikte beka hma ka sawn theina dingin a hnawtin hnawt tum ka ti ti hi lungril put dan ni sien nuom um em em a nih. Chuonga a um dan ding le thaw dan dinga Tirko Paulan a hang hril chu, a le Pathien rama chun iengtin am thaw ngai ta, nasa lemin iengtin am thaw thei ei ti le, iengti chun am hma ei zuk lak ding a na, a iengti tak chun hma ei zuk lak ṭan ding a ni ngei, thei tawpa thaw ei nuom, hma sawn pei ei nuom, inṭhang lien ei nuom, rawngbawl ei nuom, a na chu thaw dan ding tak hi ei hriet naw chun ringtuhai hma zuk sawn el thei khawm a ni nawh. Chu lai Tirko Paulan thaw dan ding a hril a um a nih. Chang 13-na kha ei en chun hieng a ti a nih. Hi thil pakhat hi ka thaw hlak a nih, hnungtienga thil umhai chu theinghil a, hmatienga thil umhai chu banin a ti. Thil pakhat a ti si, pahni hril a nih. Hi thil pakhat a ti hi thaw hni a nih. A thaw khatna chun, hi thil pakhat hi ka thaw hlak a ti hi, hnungtienga thil umhai theinghil a ti chu. Tirko Paulan Philippi mihai hma an sawn theina ding le Krista mi manna san an man a, an hmu pei a, an inṭhang lien pei a, rawng an bawl pei theina dinga an thaw dan dinga ti chu, hnungtienga thil um theinghil phawt a ṭul a ti chu. Mi hnungtienga thil um a theinghil naw chun hmatieng a pan thei naw nih. Hi poimaw em em. Iem a tina ni ti aw, hnungtienga thil um theinghil ti hi ngaituo tham tak a nih. An le thil liem ta po po kha ei theinghil ding a nih. Ei thil ṭha thaw po po kha ei theinghil ding a nih. An le ei history chanchinhai po po kha iengma loa ngaiin ei theinghil el ding a nih. Chuong zawng chu ni lo ve a. Hi taka Tirko Paulan hnungtienga thil umhai theinghil ti hi, hieng hi ni um dan chu. A pakhatna chun, a hang inngaituo a, hieng hin a tina nih, hnungtienga thil um ti chu, a hnungtienga hun liem ta hnung kha zuk insut a, a suksuolnahai, a lo thaw tawk nawnahai, a ṭawngsuolnahai, a lo changsuolnahai, a mistake po po kha, khanghai kha khang khan thaw ta nawng ka ti, sim tang ka ti, khang ang kha chu ka theinghil an ta, khang ang kha chu um ta ngai naw ning a, a tina ni, suol simna ni chu. Hnungtienga thil umhai theinghil a ti hi Tirko Paulan, ka lo suksuolna ang khan um ta nawng ka ti. Khang ang kha chu ka theinghil an ta, ka lo changsuol ang khan chu changsuol tum ta nawng ka ti. Ka lo ṭawng ṭhat nawna kha ṭawng ṭha tum tang ka ti tina a nih. Chuleiin unauhai, ringtuhai hmatieng ei pan a, hmatieng ei lawn tak tak theina ding chun, Mani hringnun correction a um naw chun a ṭha suok thei naw ding a nih. Chuleiin chun 2021 ei hun hmang kha ngaituo ngei ta. Khawlai lai mei suksuolna um aw. Hang i hringnun popo kha hang her kir ta le. Aw, khang lai kha chu khang khan ka lo thaw a poi de. Khang khan ka lo um a poi de. Kha thil ka lo ching kha poi de. Khanga ka lo thaw kha va poi de. Khanga ka lo um kha chu a um naw ding a na. Ei tina hai popo kha ei theinghil ding a nih, ei maksan ding a nih, ei sim ding a nih tina. Hi nun a ṭhang naw chun nun tharin ei hring thei naw ding. Thei tawpin inthawk la khawm, thla phur phai vuong elin nasa deuin ri hau siemin thaw la khawm, hi thil maksan ding, suol maksan ding, thil ṭha naw maksan ding, ei nungchang hlui maksan ding, a ṭha naw hai theinghil ding hi i theinghil nuom naw tlat chun khanghai bawk khan an buon thluk nawk ding che. Chuleiin chun unauhai, ei kohran khawm hi thil hei ngaituo chieng nuom umin ka ti. Tirko Paulan, hnungtienga thil umhai ka theinghil hlak a nih, ei theinghil ding a nih ti chu. Chuleiin unauhai, eini khawm, eini a ṭha nawhai, eini a indik nawhai kha siem ṭhat tum ei tiu, theinghil tang ei ti ve. Theinghil ding, maksan ding, sim ding, kum 2022 a sawn lut ta lo ding ieng ieng am nei ei ti aw a. I nungchang hlui bawk kha i sawm lut a ni chun hrat thei chuong naw ti ni. I hringna hlui bawk kha i sawm lut a ni chun kum 2002 khawm hin ieng aw ni chuong naw ti ni. Chuleiin tirko Paula chun hmatieng ei pan theina ding chun hnungtienga thil umhai theinghil a tih. Le pahnina hnungtienghai thil um, hnungtienga thil um theinghil ding a tina pahnina chun hieng hin a nih. A thil ṭha thaw, Pathien rama inpekna, a rawngbawlna, a biel fangna le a tuorna, a channa, rinum a tuornahai popo kha ring sawng a tum naw a, khanghai kha ka theinghil pei a nih ti chu. Thaw naw angin a ngai pei a nih. Ngansie tum naw, ring a tum naw. Nikuma thaw kha, zani ta thaw kha, thla liem ta thaw kha, kar hmasaka thaw kha, kar nawk, zinga, thla nawk, kum nawk, tu kuma dingin ring a tum naw nih tina. Hnungtienga thil um ka theinghil hlak a ti chu. Chuleiin a ṭawngbau a inthawk khawmin a chieng a nih. Hmu ta zing kan ti naw, famkim kan ti naw. Krista mi manna san ka man thei dawn in tina hnawtin ka hnawt a nih ti. Lalpa ta dinga lo inpekna, Lalpa ta dinga lo channa, a tuornahai kha ring a tum naw a. Ni thar hung um pei khan khanghai kha chu hril khawp an naw, hril thlak an naw, a liem an ta, a tharin ka thaw pei ding a nih tina a nih. Hi tak hi ringtuhai nei thlaksam em em a nih. Ring nekin chik te ei lo sawlna dam, ei lo inpekna dam, ei lo tuorna dam, ei channa dam, mihai baka khap khat khap hni lo fena dam a um lem chun, ringtuhai hin suong pal a awl khawp el a, ring a awl khawp el a nih aw. Chuonga i thaw ni chun ringna hrat thei naw ti ni. Kum liem ta i thil ṭha thaw popo kum thara ring thei ding a ni naw. Chu chu Pathien thu a ni naw. Tirko Paula chun ka theinghil hlak a nih ti chu. Theinghil ti a hriet der ta naw ni loin ring a tum naw kha kha. Kha kha ngansie tum naw nih. Nikum ka lo thaw ta tho. Zani ka thaw ta tho. Thla hmasak khan ka pek ta tho. Chu chu tirko Paula lungril a ni naw. Chuong chun ei thaw naw de ti a nih. Chuleiin a thil ṭha thaw popohai, a tuornahai, a lungin intangnahai, vuoka umnahai, a channahai, a iengkim el Krista hminga an surrender-na le channa popo kha ring a tum naw a, a thar pei, a thar pei a thaw a tumna a nih. A va poimaw de unauhai. Chuleiin hnungtienga thil umhai ka theinghil a ti chu thaw hni ni chu. A pakhatna chun a ṭha nawhai kha maksana sim a. Suol simna na, a ṭha nawhai siem ṭhatna na. A thaw hnina chun a ṭhahai kha, Lalpa ta dinga thaw vehai kha, Pathien ram chanchin ṭha hrilna kha ring a tum naw a, ngansie tum naw a, ka thaw ta a ti tum naw ni chu. Hi poimaw em em a nih Pathien rama hin. Unauhai, zani ta i thaw kha, vawisuna ring i tum kek chun i ringna hrat naw nghal a tih. I thlarau hlim tak tak naw ni, lawm tak tak naw ti ni. Pathien mi ti dan a ni naw chu chu. Thil pakhat ka thaw hlak a ti, pahnina iem a na? Hnung tienga thil umhai theinghilin, hma tienga thil umhai chu banin a ti chu. Tirko Paulan ei thaw dan dinga a hril chu, hma tienga thil um ban ding a ti. Hma tienga thil um chu ei la phak lo a ni chu. Ei la sir lo, ei la hmu lo, ei la thaw lo khan i thaw ding a ti. Chuleiin unauhai, ringtu chun hma tieng a thlir ding a nih. Hma tieng thlir ta lo ringtu i ni chun unauhai, vision bo, Lalpa hnung zui ta lo ei ni ding a nih. Ei testimony hai khawm ei hang hril a, tin laia mi, thla kum khat laia kum khawm ei hriet ta lo laia mi ngawt kha ei ring chun ni thei naw ni. Hma tieng Lalpa mi ṭhuoina hi ei zui tum ding a nih. Hma tieng Lalpan ieng am mi thawtir a tum? Aw, hma tienga thil umhai chu banin a ti a nih. En ro, tukum khawm hin lockdown am a ni nawk ding khawm ei hriet nawh. Ei khawvel mi dawn dan ding hi ei hriet thei der nawh. Nisienlakhawm unauhai, Lalpan chance a mi pek a, hun ṭha mi pek sung hin thaw vat vat tum ei tiu. Thaw vat vat tum ei tiu. Kum thara hin iengtin am lungril ei put ding a na? Hma tienga thil umhai chu banin. Biekin inkhawm khawm 2021 nekin aw kan khawm rawn tum ding ei ti ding a ni nawm. Bible khawm 2021 nekin aw hang tiem rawn ka ti. Chun naw ding am a ni? Annawleh 2021 nekin khaw he, ṭawngṭai khawm Lalpa le inpawlna hang nei rawn ka ti aw. 2021 nekin 22-in zing ṭawngṭai khawm khaw he hang feng ka ti aw. Department-a rawngbawlnahai khawm nikum nekin tukum hin thei tawpin tha hang sang ka ti aw. Missionary support-na le rawngbawlnahai khawm nikum nekin tukum chu thei tawp hang suong ka ti aw. Chu chun naw ding hma tieng pan chu. E, nikum ka lo thaw ta, tukum chu awl ka ti. Pathienin nikum ka enkawl ta che a, tukum chu nang le nangin enkawl rawh mi ti sien en lei chang ding. Unauhai, chuleiin 2022-in hma tieng ei pan ding a nih. Taksa sina khawm aw, ṭhalaihai khawm 2021 nekin khaw he, lekha khawm 2022 chu hang tiem nasa ang ka ti aw. Nikum khan darkar 5 ni tinin tiem a ni chun, khaw he tukum chu darkar 10 ni tin lekha hang tiem ka ti aw ei ti ding a ni nawm. Sawrkar sinthawhai, company-a thawkhai le mani sinthawhai khawm ringum takin, e he, nikum khan ka thaw tawk naw leiin tukum chu ka sina khawm ringum nawk zawlin aw ka thaw ding ei ti ding a nih. Chu chu Lalpan mal a mi sawm nuomna ding a nih. Sawma pakhat le thilpekhai khawm, e, nikum khan ka lo pek dik zo naw a, tukum hin chu aw khaw he, nikum neka indik lemin hang thaw tum ka ti aw. Chu chun naw ding am a ni hma tieng panna chu? Tirko Paulan chu chu a ni hril chu. Chu ding chun ei kohran hi ṭhang ei lak ding a nih. Ṭhalaihai khawm thei tawpin ṭhang la ro. E, tukum khan hla pawl chu zat chawisak thei a na, kum thara chu aw chuong neka tam lem chawisak thei ding ei ti ding a nih. Ṭhalaihai khawm kum thar resolution in pass ka ring a. Ṭhalaiin vanglai ni khawm fimkhur takin hmang ro. Nikum khan e, ka vanglai ni, ka nunghakna, ka tlangvalna, ka vanglai ni ka lo hmang fimkhur naw deu a nih e. Tukum chu aw Lalpa le Isu le ni tinin vanglai ni hang hmang ka ti, in ti ding a nih. Keini rawngbawltuhai khawm nikum nekin aw tukum chu thei tawpin kan ti ding a nih. Kohran upahai khawm, local committee-hai khawm, a hminga committee-in ko phat chauha, a ngaituo ding agenda, a present ding ringawt ei ni nawh. E, nikum nekin aw tukum chu in khawm hang kan ding, Pathien rama khawm thaw nasa ding ei ti ding a nih. Department-hai khawm. Chuong a ni naw chun Lalpan 2022 a mi ṭhuoi kaina san hin a ke insir rawi ti ti hin lau um tak zet. Hnung tienga thil umhai chu theinghil a, hma tienga thil umhai chu banin. Chang 14-na, Krista Isua Pathien chungtieng kona san lawmman hmu dingin tiem chin tieng chu ka pan ṭal ṭal a nih. Pathien chungtieng kona san lawmman hmu dingin. Ringtuhai, Lalpan an rim le thaw ding ringawt hi mi ti naw aw. Lawmman khawm a mi pek tum a nih. Tirko Paulan chu chu ka hnawt a nih ti chu. Chuleiin eini khawm Lalpan a mi kona san, thisena min chawkna san, naua min bukna san, hriselna le damna mi pekna san, ei kumhai hieng chen chen Lalpan a mi keisei pekna san, kum thar hmel a min hmutirna san chu, chungtieng kona san lawmman hmu dinga rawngbawl dingin a mi ti a nih. Thei tawpin ṭhang ei lak ding a nih. Amiruokchu lai ei hriet ding thil pakhat a um. Tiem chin tieng hang pan ei ta, tiem chin ti tak hi a tawp chin chu ei thi chen hi ni el a nih. Kum 90 chen, kum 80 chen, kum 70 chen, kum 100 chen ti naw. I pieng inthoka i thi chen kha i goal a ni tawp el a nih. Annawleh vanram ei tlung hma po hi ni tawp el a nih. Chu chu ei tiem chin a na. Hi laiin thil pakhat ei hriet ding a nih. Iem a na hi lai hril chu? Tiem chin tieng chu ka pan ṭal ṭal a nih. Ei Hmar ṭawnga hin ṭal ṭal, hram hram, ṭawk ṭawk, fan fan ti hi um pha pha chun an tak a um tina a nih. A awl naw ni tina a nih. Kan hung thaw ṭawk ṭawk a nei ti chun inhawi deu ei zo an naw ni chu. Kan la zuk um ṭal ṭal a nei ti chun an hawi ta naw ni. Fe ṭawk ṭawk rawh e, thaw hram hram rawh e, thaw hram hram ei ti, la zuk inṭhung ṭawk ṭawk ei ti ei ti chu. Ei mihriem pei ta naw hnung, ei inhawkna, ei mihriem inhawkna bo ta hnung a nih. Mihriem hin inhawkna le phurna chin hi um a ni chu. Mihriemin ei pei chen hi um a nih. Chu peina ramri khel tieng an ta hi hi. Tukhawm hin kum hang hrawng ei ta unauhai. Ei mihriemnain hi chu ka pei ta naw e. Hieng lawm lawm hi chu awm naw e. Hieng bek bek hi chu ni ta naw ni e. E, hi hi chu kei chu ka thei ta naw ni e. Ramri hi mihriem chun a khang zat zat a nih. Chu ramri khel chu ni. Hi taka mi hi. Tirko Paula khawmin a rawngbawlna hang en chun, kei khawm aw, rinumna le harsatnahai kha Tirko Paula'n a hraw nuom bik an le. Vuoknahai, hnengdenahai, jail-a intangnahai, thil tam tak a tuorna po po an zawthai kha a tuor nuom bik a tuor an nawh. Nisienlakhawm, tiem chin tieng Lalpa Pathien chanchin ṭha hril darna dinga, mihaiin sandamna an hmu theina ding le ringna kal an chawi theina dinga a sinthawna khan ka pan ṭal ṭal a nih ti ve ni. Chu chu ni puitling nun chu, ṭal ṭal nun hi. Ka ngaituo a, ei naupang lai deu chun taksa khawm hin puitlinghai chun tuorselna le ṭal ṭalna hi ei nei met a. Taksa khawm a lo naupang na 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 chun naupang le tleirawl lai lem chu ṭal ṭal hi ei pei naw ni. Ka ngaituo, ka lungrila zuk inlang chu. Kan tleirawl lai khan ka nu'n lo a mi ṭhuoi a, lo mi hang thlopui a. Bawi, thei tawpin hang thlo ro, hang thlo ro bawi. Ta hi, buhai, hmarchahai, si le pathai hi kum tawpa zawr ei ta. In zakuo man ding, Christmas bazar ka kaipuina ding cheu. In zakuo kekawr man ding vawng a ni hi. Bei ro, bei ro hang ti a. Ka nu'n a hang ti hlim chun a ni e ka ta, kan hawk khawp el, ka hang thaw vut vut a. Darkar chenve khawm ka pei le. Darkar chenve hnunga chun thingbuk dei hlim naw. He, ka ta, ka hei ṭhung nghal. Ka pei ta nawk a ti. Ka nu chu nisa lum hnuoia khawm khan a thaw ṭal ṭal a. Sun chawla kan hang inlawi a. Lo ṭu a thal bahak a ka zal el ta khawm khan ama chun, chawl malamin ṭu kawl hi lang thlo ka ti ta, hang thlo a ni chu. Nu taima tawp el ka nu hi, lungṭau nupui. A sek a sek el a ni chu. Nu chite, a puma en ding ni lo, a lien a lien. Sin a taima ka tina chu. Kei chu ka ta ding vawng a mi ti pek sung po kha ka phur hlu ta. Ana chu nisan mang em met chun ka zam el a ni chu ti. Iem a na, ṭal ṭal ka peina chu ti. Pathien rama khawmin en ro. Ringna kal ei hang chawi a, ei ti naw dan deuin ṭawngbau dam, mi hril chir dam, dem le hril siet dam hang um a, kei chu ka pei ta naw ei ti nuom el insawn naw. Chu khel chu ni, Tirko Paula'n a hril hi. Fe pei ro, fe pei ro, chawl naw ro kha khan. Annawleh harsatna, Jordan vadung pal tan ding ang lo um hlak a ta. Thlaler dam lo um a ta. Rinumna le harsatna lo um a ti. Annawleh insunga nat le sat dam hung tlung a ta. Sum le pai thlaksamna dam hung tlung a ti. Annawleh rawng ei bawlna khawmin harsatna chi tum tum a lo um thei bawk a. Chuonghai po po kara chun Khawvela hin rinumna um si a. Ka lei peng ding a ni leiin, ṭal ṭalna ṭhang lo chun ei fe thei naw ding a nih. Tukum liem ta khan an le voi iengzam ṭal ṭal nun i hmang a? Pathien hmangaina i hriet tak leia, tirko Paulan, Krista hmangaina chun a mi tir lui a nih ti ang a. Aw, hi chu Pathien lampui ni si leiin, Pathienin thaw dinga mawphurna mi pek, hi chu ka thaw ding a nih ei ti hriet leia, ei inhawk rak naw khawma, Pathien rawngbawlna ni tia ṭal ṭala ei thaw nun iengzam a um a ti zuk ngaituo ta u. Chuleiin tirko Paula chun hi ti a nih, tiem chin tieng chu ka pan ṭal ṭal a nih. Unauhai, chuonga ei thaw phat phat an le, chu ei tuorna le, ei channa le, ei thaw ṭal ṭalna khan hlimna thuruk a mi pek a, mi hriet phak loa khawm, mihaiin rinum deuin mi ngai hai sien la khawm, an hriet phak loin sungril tieng hlimna ei nei a nih. Ei lung a awi bawk, ei hadam bawk. Mi hriet phak loin ei thlamuong em em a, ei lawm em em a. Ma khat chau khawmin Lalpa kuoma ei ṭawngṭai a, Amen. Lalpa, lawmthu ka hril che a nih, mi ṭhuoina ei ti thei a nih. Chu nun ṭhang lo chun ei nun hi nun kawruok a nih. Chirna nun, hrangna nun, lungawi nawna nun, chirna mun, mi dum kawthlawkna nun ruok a nih. Aw, mihriem nun hi. Amiruokchu hi nun hi ei chang pha chun, a ruk takin mi mi hmu phak loin hlimna thuruk ei nei tlat a nih. Chuong chun ei fe ding a nih. Chuleiin hieng hin a ti a nih, puitling taphawt chu chuong ang lungril putin um ei tiu. Ieng kawnga khawm lungril danglam put in lo ni chun, chu khawm chu Pathienin lan hriettir a ti cheu. Hi lampui ei hrawna kawnga hin lungril danglam ei put chang um hlak a nih. Annaw e, hi lampui hi chun dik ta naw am a nih, ka fena hin fuk ta naw am a nih, ei ti rum rum chang a um a nih. Nisienlakhawm chuong ang i tuok pha chun Pathien kuoma thlu lut rawh. Lalpa, ka lampui hi lan dik a nih, ka fena hi lan dik am, ka hraw hi thu ang a la nih, ti la Pathien zuk indon rawh. Chu chun iengtin am ti nga ta, Pathienin inhriettir a ti cheu a ti chu ti. Pathien kuoma ei lampuihai hei sukchieng pei hlak ding a nih. Chu ni naw phat phat chun, eini lampui sat fawm, eini remruotna lampui khat a ni pha chun, lamin hmangai lo ni zing hlak a nih. Hi hi poimaw em em a nih. A nawka chun iengtin am a ti a? Chuonga hma tieng ei pan pei a, hnung tienga thil um ei theinghil a, hma tieng ei pan mek laia step ei zuk lak dan ding tak chang 16-in a hril a nih. Poimaw em em nawk chu hi a nih. Iengkhawm ni sien la, ei phak chin ang pei hi sukdikin, chu taka inthok chun fe pei ei tiu, a ti chu. Nitina ei thaw dan ding, present situation-a, tuta ngirhmuna la ei zuk thaw dan ding a hril a ni chu. Iengti chun am hma ei zuk lak ding a na, ei zuk thaw ṭan dan ding iengtin am a na, ei phak chin sukdik phawt ding a ti chu. Ringtuhai a poimaw em em chu, tuta i ngirhmun tak kha poimaw a nih. Tuta i sir lai tak kha poimaw a nih. Tuta ka ngirhmun tak hi ni poimaw chu. Kha i sirna le ka sirna ka ngirhmun tak kha sukdik a ṭul a ni chu. Ei umna hmun tak sukdik si lovin, nakie tienga mi sukdik dinga nghak ringawt kha thil thei a ni naw ti ni chu. Entirna dingin hang hril inla. Sikul ei hang kai a. Pawl nga lo thaw ta lang tuhin. Pawl 10 kar nghak hla lang. Ka pawl nga subject tiem lovin, pawl 10 hai subject la khawm lang, lo tiem, lo tiem ringawt lang. Hma sawn ka ti. Final exam-a ka fail tak na hri ni u. Pawl nga khawm pass si lo ku chun pawl 10 chu ka hla ding ding ding. A poimaw tak chu pawl 10 kan hawk chun pawl nga kha hne taka ka thaw ṭul a ni chu. Hne takin 100%-in mark hmu lang, double promotion khawm mi pe rawi naw ni hai. Ku chun pawl 10 hnai dawk el naw ni. Unauhai, ringna puitling ei nuom maw, hma tieng pan pei ei nuom maw? Ana chu i ngirhmun tak kha sukdik rawh. Chu chu ni hma tieng panna chu. I ngirhmun tak i sukdik ku khan i hriet naw kar hma tieng i lo pan a ni zing a ni chu. A va poimaw de aw. Tuta i ngirhmun tak ringna kha correction thaw rawh. Sukdik rawh. Ei phak chin sukdik hi va poimaw de aw. Inkhawm dar hung inri lel lel chun fe chu ni chu ti sukdik ding chu. Sukdik phawt rawh. Sawma pakhat pek hun a hung um a, pek kha ni sukdikna chu. Chuonghai chu entirna ni chu. Chuong angin ei hringna kawng tinreng kaupeng chi hrang hranga hin ei phak chin sukdik ding. Ma khat chau nei um a, mi'n an mi hriet nawh, khel zuk hril zo inla khawm, thudik hrila mi'n an mi ngai tho ding. Mani nei hril tawk naw lem chun mi'n an mi hriet lo ding. Chance ṭha em em a i um lai khawm khan mi hmutu Pathien a ni leiin thudik hril rawh. Chu chu ni tlat a nih. Ringumna ti dam hi mi laia ringum chun tak le, ma khat chaua ringum a ni tak tak chu. Tu thuneina khawm ni ta lova, nang chauin decision i siemna ding hmuna khan ringumna i vawng am? Pathien chau hriet dingna hmuna hung tlung a, chance ṭha tak i hmu lai khan indikna le ringumna, Lalpa hi chun dik naw ni, hin dik a nih ti ngam am? A va poimaw de aw. Chu chu ei hringnuna hin ni tina kal ei penna hin ei tuok hlak a nih u. Chuleiin ei phak chin i sukdikin, chu taka inthok chun fe pei ei tiu a ti chu. Ei umna lai tak sukdik mang si lova, mihai sukdik ding, mihai thaw ding, ma tienga ei thaw ding hril ringawt khan ma ei sawn thei naw nih. A poimaw em em chu, tuta i sin chel, tuta i ngirhmun, tuta i nina, tuta i phak chin tak kha ringum takin thaw rawh le. Chu chu ni hma tieng panna chu. Ei phak chin i sukdikin, chu taka inthok chun fe pei ei tiu. Chu zoa chun infuina thu a hril nawk a nih chang 17-a chun. Iengtin am a ti a? Iengkhawm ni sienla, unauhai, ka umdan inchuktuhai lo ni tawl ro, enkhi ding keiniin mi nei a, chuong ang peia umhai chu en ṭha ro a ti chu. Tirko Paula hi a va huoi pap pap de aw. Isu Kristan en el baka, kei khawm kui mi en ro ka umdan a ti tawp a ni chu ti. Aw, rawngbawltu va thlin de. Ka hang ngaituo a vawituk hin, kohranhai kuoma infuina thu ka hril ni sien, kei in PS pa hi ka umdan mi inchuk ro ka ti ding ni sien, ka ti ngam naw nih. Tirko Paula chun, ka umdan inchuktuhai ni tawl ro, enkhi ding keiniin mi nei a ti chu. Aw, mi hmasahai hin lo va ringum de. Chuong ang bawkin tulai eini kohran ṭhuoituhai khawm hin ti ngam inla nuom a va um de aw a. Mi hang entawn ta u, kan ngirhmun hi, kan umdan hi mi zui ro ti ngam ei ti rawi hai. Ka ṭhuoitu chanpuihai, ka upa chanpuihai, ka rawngbawl chanpuihai khawm ei ngaituo ding a nih. Nuhmei ṭhuoituhai, ṭhalai ṭhuoituhai, department tin ṭhuoituhai khawm ei ngaituo ta u. Ei rawihai kuoma, kei hi mi zuk entawn ro ti ngam ei ti, Pathien hrietpuiin. A van tak de aw. Ka zuk ti ngam naw chu ti kei khawm ka zuk inngaituo a. Unauhai, ni sienla khawm, Paula ngirhmunin ei ngir chang a um hlak a nih. Ei rawihaiin, ei ṭhuoihaiin an mi entawn ding thei dingin, ei hnek hnung an sui thei dingin ei um a ṭul a nih. Chu chu poimaw em em a nih. Aw, ei ram kohran khawm hei ngaituo ṭha ṭul a nih. Mipuihai hin tu am ei zui a, a hmingin ṭhuoitu ding, hotu lien ei nei a, PS hai ei nei a, upahai ei nei a, pastor hai ei nei a, local committee le department tin ṭhuoituhai ei nei a, ei fe pei, ei fe peina hin tu hnung am a na ei zui hi? Chuong ang peia umhai chu en ṭha ro. Mihai hi taka tirko Paula'n inchuktir chu, mihai umdan ṭha, kal an penna le an lam hraw hi inchuk hlak ro a ti a nih. Mi umdan ṭha naw ni lovin, hma tienga kal an penna mi huoisenhai hnek hnung kha en ro a tina a ngai ei ti. Chuong lai zing chun warning a pek a nih tirko Paula hin. Chang 18 inthawkin warning, an fimkhurna ding, an invengna ding thil a hril a nih. Iengtin am a hril a? Mi tam tak khawsak dan ka hril rawp cheu kha, tukhawm hin mitthli pumin ka hril cheu hi, chuhai chu Krista cross hmelma an nih ti chu. Tirko Paula'n nasa taka rawng a bawl lai khan Philippi kohran lai hin buoina um a nih, harsatna um a, ama tirko Paula rawngbawlna demtu le hrilsetu khawm an um a nih. Chuonghai chu cross hmelma an nih ti chu, chanchin ṭha indarna ding hletu, kohran hrat peina ding le pung peina ding daltu an ni lai khan an lo um a ni chu, va poi de aw. Aw, ei ngaituo ding chu, kohrana ṭhahnemngai tak ni awm si, kohran laia um si, kohran hratna ding ni mang lova, kohran suk awptu, kohran kalpenna suk chai hlaktu, mihai hratna ding daltu ni ngei ti ti hin lau va um de aw, kohran unauhai. Tirko Paula hun lai khawmin an lo um a nih. Tirko Paula chun huoi takin, chuonghai chu cross hmelma an nih ti chu. Nakie ruok cross hmelma kohran lai an um pal ei ti aw a. Chuonghai chu an um dan ka hril cheu kha. Tukhawmin mitthli pumin ka hril cheu a nih ti tirko Paula. A mitthli thlak chun va hmu phak naw ral hla tak a nih, Rom le Philippi kar chu. Nisienlakhawm hi zieka a ngaituo lai hin a mitthli tla a nih. Aw, kohran sukse tum, Pathien ram sukse tuma, Diebol tirkoa inchanga, cross hmelmahai khan hrat nuom vieu si. Kohran lai nasa takin khanghai khan ṭhang an lak a nih ti hriet leiin, mitthli pumin a hril a ni chu. Unauhai, nang le kei khawm hei hriet naw karin aw, ei lei ei hmur dam, ei kut le ke lam, annawleh ieng ieng amani hai hi suol hmangruoa mi hmang thei a nih ti ei hriet zing ding a nih. Chang 19-na chun, chuonghai tawpna chu bohmangna a nih, an Pathien chu an phing a nih, an ropuina khawm an muolphona a nih, khawvel thil an dit hlak a nih. An mizie chu va ṭha naw de aw, an tawpna bohmangna ding, an Pathien an phing a nih ti chu. Pathien ram kha phingin belna ding, fak le dawn hmuna hmang tum, hlawk thawna hmang tum an ni chu. A hmingin Krista hnung an zui a chu, an thaw tak chu, insuk hausa tum, insuk ropui tum, hmu ṭha tum, anni hlawkna ding beisei an lo ni chu. Ṭi va um de. An ropuina khawm an muolphona a nih. Khawvel thil an dit hlak a nih ti chu. Unauhai, kohranhai khawm hi aw, iemani chang chun Pathien ram tieng mit indel vang vanga, khawvel tieng ei thlir chang um hlak a nih. Aw, hi ei fimkhur a ṭul a nih. Pathien thlarau tieng neka, Pathien ram tieng neka, khawvel thilin a mi buk rik vang vang chang hi um hlak a nih. Hi fimkhur a ṭul a nih. Khawvel thil an dit hlak a nih ti chu. Chuleiin fimkhur ro a tina a nih. Unauhai, ni khawm, khawvel ei um sung chu famkim nawna ram a ni leiin, chuong ang ngirhmun khawm chu, chuong ang mihai khawm chu an um ding a na. Chuong laka chun ei fimkhur ding a nih ti a nih. Eini chu van khuo le tuihai ni si a, sandamtu Lal Isu Krista hung ding chu ei nghak zing. Eini chu, hei ti hi ka dit em em a ni chu ti. Eini chu, tu ham a na eini chu? Eini Pathien nauhai chu, eini sandam nauhai chu, eini thisena min thlansahai chu. Aw, hei tina a ni chu. Ama khawm ṭhangin, a hei thawnhai le ama ṭhangin, eini chu an inunau zie hriet chieng a nih. Chuleiin ringtuhai chu sim le hmara um inla khawm, eini chu ti hei ṭawngkam a ni chu. Ei ṭhang tlang a nih, ei rawngbawlna hmun khat a nih, ei sinthaw hmun khat a nih, ei thiltum hmun khat a nih, ei fe tumna an ang a nih, ei hmalak tum dan an ang a nih. Chuleiin eini chu ti ni chu ti. Lungril inhmuhaiin eini ei ti hlak a ni kha. Chuleiin eini chu van khuo le tuihai ei ni, va ropui de aw a. Khawvelin um inla khawm unauhai, eini na tak el chu van khuo le tuihai ni ta chu va ropui de. Lalpa inpakin um raw se. Khawvelin chun mi hriet bek bek naw. Eini ringtuhai lem chu intar deu deu, intar deu deu. Ei ram ni nghal lo chu. Ei inhmun nghet ni nghal lo chu. Ei nina hmun ni nghal lo chu. Eini chu van khuo le tuihai ei ni ti chu. Ei citizenship neina tak tak chu van ram a nih. Hnuoia hin chu ei dam lai ni, ei khuolzinna ram, kum 60, kum 70, kum 40, kum 50, kum 100 ei umna ding chau a ni ti. Ei nina tak el chu van khuo le tuihai ei na, ei nghak chu Lal Isu Krista hung ding ei nghak zing a nih. Vawizana hi lang khan nghak dang ei nei naw. Isu hung hei nghak a na, a hung hmana rawng ei lo bawl el a nih. A dang thaw ding ei nei naw. Ama chun a sinthawin iengkim khawm hi ama thu thuin an umtir thei. Chu thaw zie ang pei chun ei tlawm lai taksa hi ama taksa ropui anga um dingin siem ṭha nawk a tih. Tirko Paula khawm khan a hang hmu chu, aw, tuhin chu ka va tlawm de. a hlawm lai taksa, hmusita um, Rom han an sawisak, aw mi han an i vuok, ieng an i ngai naw, lung an deng hlum tum zin, mi han an i hnawl, tirko Paula lem hi chu, pate a ngalin kuol hrak el. Hi, a mithmul khawm hi a tam a, pate bawk a mithmul hi, hi lai chenin tuok an inti chanchin an ziekna chun. A ngal a la hin kuol nawk nghal. A hmelsiet dan ding chu first class ni veng a tih. Chu nak sapa, Damaska khawbul engin a sun tluk a inthawk khan, a mit khawm hi khawmuol hmu ṭha thei ta lo a na. Harsatna lien tak tak iemani zat a nei ve a nih. Pathien kuoma la kieng pek dingin voi thum a ngen a. Pathienin a phal pek naw ni kha. Ka lunginsietna i ta dingin a hun de ti pek a nih. Chuleiin tirko Paula chun, aw, tuta ei hlawm lai taksa hi chu a la ral ding a na. Ei hlawm lai taksa hi taksa ropuina mi la siem ṭha ding a nih ti chu ama khawm a lungkham bangna ni chu. Chu chu eini khawm ei ni reng a nih. Khawvela hin chu aw, eini rawi hi an to mi, hemi chu ieng khawm ei ni naw e. Coat dam ei hang hak ve a. Zakuo thar dam ei hang hak ve a. A tawpa ek nei vai fe a, ei va voi thurak ringawt a la. Ieng khawm ei ni naw e. Nunghakhai khawm hang en ta u. Hi kut pheng ruol chau hi darkar 2 vel an buoipui khawmin hieng chau hin na. Khawm chu ni hni khawm ring thei ni lo. Mihriem en ta u, ni khat chau tui zuk insil naw khawma, ei rim a sil a ni ti maw. Ieng khawm ei va ni naw de aw. Kei lem hi chu ka sam hi hung kek nawk ta e. A mi Jesu kan ta chu. Unauhai, ieng khawm ei ni sir hom Paula'n a hril chu. Ama khawm hi harsatna rinumnahai a tuor el baka, a pien ken khawm ei zuk inhmu ni ding a na. A hming khawm pu hi Chin tina ni reng a nih. Paula khawm Chin tina, Saula khawm Chin tina. Nisienlakhawm a hang hmu chu iem a na. Aw, na kela chun van khuo le tuihai ni leiin Sandamtu Lal Isu Krista ei nghak a na. Ama hung pha chun ei hlawm lai taksa, ka hlawm lai taksa mi siem ṭhang a ta. Ama taksa ropui ka la put ding a nih. Chuong ang chun nangni khawm Philippi mihai hi in la put ding a nih tiin hang thlamuong a ni chu. Eini khawm chu chu ni unauhai. Chuleiin 2012 thaw ro Lalpa ta dingin kal pen ei ta. Tiem chin tieng pan ei tiu. Chu ding chun Lalpa'n a thu mal mi sawm pek raw se. Amen.